Txawm luag tsis hlub kuv mam li hlub, txawm luag tsis yuav kuv mam li yuav koj. Txiv no, kuj tsis ua tsi hab nyob xwb. Ub, tus hlub, peb hnub no es zoo li koj ua pab tsis tsis phem na. Kuv muab es cov no rau koj coj mus siv. Cov no yog dab tsi? Cov no yog es tshuaj txhuam hniav. Siv li cas no? Tshuaj txhuam hniav ces has tsis txhuam hniav li cov tas laj thuaj pais koj siv xwb mas. Li ntawd yog. Cov no ho siv zoo li cas thiab nws ho sib txawv cov kuv pheej siv ntawd li cas no? Cov no es nws txawv qhov tias nws ua ib daim li no na, nws ua ib daim no thiab lub sij hawm uas yus siv yus siv tsawg tsawg xwb os, nws yeej ua npuas thiab, thiab nws zoo rau cov tib neeg tias cov kaus hniav los los ntshav los li tias kaus hniav daj daj li ntawd na, thiab yus ua pa tsw tsw ntxhiab tsw phem no ces yus siv pais txhuam ces yus rau nws tsis tsw li os. Thiab cov tib neeg uas lawv mob mob kaus hniav ces ib yam li uas yus ua pa tsw tsw ntxhiab ces los ntawm yus cov kaus hniav yom, ces yus txhuam cov no pais ces ua rau tsis tsw li os, ua rau yus qhov ncauj puv thiab xab ab txiag xwb os. Thiab yog koj ua dej kub hlab los tias ua roj kub yus tej nqaij tej ntawd na ces yus xam maj muab coj los pleev tau. Kuv tab kuv mab zog es kuv twb ua dej kub hlab kuv rab tes no kuv twb tseem pleev ib qho ntawm no na. Ces nws pleev zoo zoo heev li os, tej thaum yus pais tom tej yus ua yus pais kub ntawm lub rab cua tsheb ces koj muab pleev kiag no ces nws zoo kiag li thiab. Ces koj tsij nqa mus txhuam mas. Ub, txhob tsis ntau, tsij nqa mus txhuam, txhuam koj ces kaus hniav tsw qab kuv twb tsis xav mus rau koj li os. Ua li ntawd mas.